Милосердна память к матерям! Ытык символ Кыайыы знамята элбэх да сыллары уҥуордаан, өрөгөй ырыата аргыстаах тиийэн кэллиҥ биһиэхэ эн. Сэрии буораҕын сыта хаана, харах уута абата, өлүү-сүтүү урусхалланыы барыта көстөр дии эйиэхэ. Улуу Кыайыы сыанатын өрөгөйүн үүнэр көлүөнэҕэ саната өйдөтө, дууһаны долгута, сүргэни көтөҕө, дойду үрдүнэн кытыаста умайан, эн, Кыайыы знамята, дуорайа айаннаа! Равняйсь! Под знамя победы! Смирно! На площадь Победы торжественным маршем вступает знаменная группа. Өйдүүбүт эбээт өйдүүбүт, өлбөт туһугар бар дьоммут тыылга тыын былдьаспытын, өлүмээри өрө мөхсүбүтүн. Саныыбыт эбээт саныыбыт, охсуһууга хаалбыт дьоммутун. Күөх Ньурбаларыгар төннүбэтэх 1112 уолбутун. Внимание, внимание! Торжественное мероприятие посвященное 75-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне, окончание Второй мировой войны считается открытым. Уважаемые участники, начинаем церемонию возложения цветов воину-освободителю. Для возложения цветов приглашаются глава муниципального района Нюрбинский район Иннокентьев Алексей Михайлович, председатель районного совета депутатов Евсеев Сергей Иванович, глава муниципального образования город Нюрба Иванов Александр Игнатьевич, военный комиссар Нюрбинского района Иванов Леонид Лукич, председатель районного совета ветеранов Олисова Татьяна Прокопьевна, член Коммунистической партии Республики Саха-Якутия Кардашевская Татьяна Георгиевна. Ученик 11 класса Нюрбинского технического лицея Никифоров Алексей. Ааһаллар сыллар, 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 солбуһаллар көлүөнэлэр. Хаартыскаттан эрэ утары көрөллөр сэриигэ охтубут буойуттар. Утары батары көрөллөр, ыйытар, көрдөһөр курдуктар. Өйдүүгүт дуо, хоодуот уолаттар, саныыгыт дуо, кыргыа кыргыттар? Туолбатах ыралар, санаалар билигин эһиэхэ барыта ылламматах ылбаҕай ырыалар ыллаа дуу сахам ыччата. Олоруҥ, олоҕу толору, таптааҥ, таптатыҥ, дьоллонуҥ. Умнумаҥ эрэ дуу умнумаҥ, биһиги ааппытын умнумаҥ. Өйдөөн ааһыаҕыҥ, сүһүөххэ туран, сэрии толоонуттан төннүбэтэх, тыын ыар үлэтиттэн өрөһүйбэтэх биир дойдулаахтарбыт. Кинилэр көҥүл, дьол туһугар өлбүттэр, өлбөттөр, сүрэххэ тыыннаахтар. Оччотооҕу эдэркээн уолаттар ол бүгүн бары баар да буолбаттар. Улуу Кыайыы ньургун боотурдара биһиги туспутугар тыыннарын толугурбуттара. Хастара ыраах билбэтэх сирдэригэр хаалбыттара буолуой көмүс кырамталара. Хастара өлүүнү баһыйан бараннар охсубуттара буолуой холорукка түбэһэннэр. Хастара уот бурҕа силлиэ ортотунан ааспыттара буолуой кыайыы кынаттанан. Хастара эттиин-сиинниин сэймэктэнэн төннүбүттэрэ буолуой ийэ сирдэригэр. Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх улуу кыайыыны уһансыбыт, ытык дьоммутугар анаммыт үөрүүлээх миитини саҕалыыбыт. Тыл бэриллэр Ньурба оройуона муниципальнай оройуон аҕа баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Бастабыллаах биир дойдулаахтарым, ытыктабыллаах аҕам саастаах дьоммут-сэргэбит, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии огдооболоро, сэрии сылын оҕолоро, күндү биир дойдулаахтарым. Ньурба улууһун дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэринэн иккис аан дойдутааҕы сэриигэ сэбиэскэй норуот кыайбытынан ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Быйыл дойдубут үрдүнэн аан дойдуга Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэрэ бу сыл саҕаланыаҕыттан саҕаламмыттара. Хомойуох иһин, дойду үрдүнэн дьаҥ ыарыы сабардаан Биһиги элбэх тэрээһиннэрбит атын көрүҥүнэн баран эрэллэр. Өр сылларга, урукку бириэмэлэргэ дьон бары долгуйа кэтэһэр. Биһиги дойдубут тэбэр сүрэҕэ Москваҕа Кыайыы параадыттан саҕаланар буоллаҕына, Быйылгы сылга ол парааппыт суох. Ол гынан баран, биһиги билиҥҥи көлүөнэ эйэлээх уонна сырдык халлаанан олорор дьон өйбүтүгэр-санаабытыгар, сүрэхпитигэр-быарбытыгар Кыайыы бырааһынньыга, Кыайыы өрөгөйө барыбытыгар баар. Бу күн мин ытыктабылы Махтал тыллары тиэрдиэхпин баҕарабын биһиги үтүө-мааны аҕам саастаах дьоммор-сэргэбэр, тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии сылын оҕолоругар, сэрии огдооболоругар мин бастатан туран билиҥҥи көлүөнэ аатыттан эһиэхэ дириҥ ытыктабылбытын, махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ньурба дьоно-сэргэтэ оччотооҕу эдэр хотуот хорсун ыччата сэрии маҥнайгы күнүттэн бастакы хомууртан саҕалаан элбэх биһиги уолаттарбыт бараннар ытык иэстэрин, ийэ дойдуларын, бэйэлэрин олохторун толугурбуттара, хорсун быһыыны көрдөрөннөр кыайыылаах өрөгөйдөөх кэлбиттэрэ. Күүстэн тахха киһибит сэрии толоонугар хаалбыттара. Биһиги ньурбалар икки Хэбиэскэ үс геройунан киэн туттабыт. Батальон командира, Куочайтан төрүттээх Николай Николаевич Чусовской кэнники биһиги ытык-мааны бэтэрээннэрбит туруорсууларынан иккистээн дьоруойун ылбыт Иркутскай уобаластан Черемкова куораттан төрүттээх Николай Петрович Кудряшов. Элбэх биир дойдулаахтарбыт орденынан, хорсун иһилэр мэтээллэринэн наҕараадаламмыт дьоннордоохпут. Бастакы хомуурга 79 сылын ыраат түгэр Бүлүү эбэбит биэрэгиттэн 70 эдэр оҕолор барбыттара. Ол иһигэр биһиги бастакы нүөмэрдээх оскуолабыт выпускниктара 22 выпускник ол сыл бүтэрбитэ. Биһиги бэҕэһээ бу бастакы нүөмэрдээх оскуола сэрии бастакы сылын выпускниктарыгар. уонна сэрии сылын выпускниктарар анааммыт 75 рябина олоттубут. Бу кэнники көлүөнэлэргэ уонна кэм-кэрдии бириэмэ аастаҕына ити улахан өйдөбүл буола дии саныыбын. Ньурба оройуонугар Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэрин тэрийэргэ хамыыһыйа тэриллэн бу тэрээһиннэр бара тураллар. Нэһилиэктэргэ элбэх үлэ барда. Ол курдук сквердар, болуоссаттар, өйдөбүнньүк кинигэлэр ыам ыйын тохсус күнүн иннигэр дойду президена Владимир Владимирович Путин, республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев, оройуон салалтата, нэһилиэктэр уонна куорат салалталарын биһиги туох баар сэрии огдооболоругар, сэрии тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии оҕолоругар федеральнай таһымтан, республиканскай, олохтоох бюджеттан биһиги материальнай даҕаны, моральнай даҕаны күүс-көмө оҥордубут. Хомойуох иһин, ыам ыйын тохсус күнүгэр парад буолбата. Элбэх биһиги бэтэрээннэрбит олонтон хомойоллор. Ол гынан баран, бу туох баар ирдэбили тутуһаммыт, аҕыйах ахсааннаах да буоллун, билиҥҥи кэм ирдэбилинэн, интернет-трансляциянан бу бүгүҥҥү митиҥмит, бүгүҥҥү тэрээһиннэрбит Ньурба улууһун бары нэһилиэктэригэр көрдөрүллэр. Ити урукку бириэмэҕэ кыаллыбат суол этэ. Билигин Хатыыга, Хорулаҕа, Маалыкайга, Үөдэйгэ, Араҥастаахха, оннооҕор Чкаловка бу бүгүн барытын көрө олороллор. Биһиги сүрэхпитигэр баар Кыайыы сэрии толоонур эрэ буолбакка, бу эмиэ тыылга манна уһансыллыбыта. Оччотооҕу эдэр биһиги эбээлэрбит, эһээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт кыра оҕо сылдьан улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээннэр туох баар күүстэрин, тулуурдарын, дьулуурдарын барытын фроҥҥа биэрбиттэрэ. Быйылгы сылга Кыайыы болуоссатыгар улуус хамыыһыйаттан үлэлэһэн, улуус бюджетыттан үп көрүллэн уонна туох баар үлэлээн иитиллээччилэр, биирдиилээн дьон фондаҕа үп-харчы хомуйаннар, ол үбүттэн холбоон бу манна тыылга бу бэйэлэрин хорсун быһыыларынан, үлэлэринэн кыайыыны уһансыбыт дьоннорбутугар уонна биһиги биир дойдулаахпыт Малдьаҕартан төрүттээх Донской Федосий Ристаахка кини биһиги Хака иһиттэ сылдьыбыт суруйбутун киниэхэ өйдөбүнньүк эмиэ туруордубут. Кэккэ нэһилиэктэргэ кыайыыга аналлаах эппитим курдук болуоссаттар уонна сквердэр тутулуннулар. Билигин даҕаны үлэбит элбэх. Бу сыл бүтэһигэр дылы Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэрэ элбэх үлэлэр бараллар. Биһиги баҕарбыт баҕабыт бу Кыайыы болуоссатыгар Биһиги тааҥканы аҕалан туруоруохтааҕар. Биһиги тааҥка турар постаменын барытын бэлэмнэ. Бу тааҥканы бу бириэмэ уонна ситуация көҥүллээбэккэ билигин да кыайан аҕалбатыбыт. Ол гынан баран биһиги итини итэриэхпит. Быйыл бүтэһигэр ту кэлэр сылга дуу тааҥканы аҕалан болуоссакка туруорбут. Быйылгы сылга Антоновкалар Октябрьскай нэһилиэк дьаһалтата Николай Николаевич Чудовскойдарын сквердэригэр пушка макетын аҕалан туруордулар. Ити курдук үлэлэр билигин барыахтаахтар. Тоҕо диэтэххэ, эдэр ыччаты, эдэр көлүөнэни, детсад саастаах оҕону биһиги патриотическай тыыҥҥа иитиэхтээхпит. Дойдубут президена Владимир Владимирович Путин этиитигэр этэн турар. Историятын токуруппакка эдэр көлүөнэнэн улахан үлэ барыахтаах. Манна биһиги ньурбалар эмиэ кыттыахпыт. Бүгүн күн биһиги санан ахтан ааһыахтаахпыт. Улуу Кыайыы 75 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэрин кэккэ сыллартан саҕалаан, бу олохтон барыахтары ылды турууласпыт, туруорсубут, үлэлэспит дьоннорбутун. Михаил Иванович Уйбанову, Ньурба оройуонун Ытык Сүбэтин бэрэссэдээтэлин Владимир Герасимович Семеновы, кини Ньурбатааҕы Коммунистскай партия сэкиритээрин уонна да атыттары. Мин бүгүн күн. Баҕарыам этэ күндү дьоммор, аҕа маастаах тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии огдооболоругар, сэрии сылын оҕолоругар, биһиги эбээлэрбитин эһээлэрбитигэр. Эһиги олоруҥ, эһиги олоруохтааххыт, оннооҕор буола ыараханы ааһан, аччык туор-муор олоҕу ааспыт Дьон кэрэмэһэ буолан эһиги билигин 21 үйэҕэ бааргыт. Биһиги көлүөнэ билиҥҥи бириэмэҕэ үчүгэй условияҕа, дьиэҕэ-уокка, эмгэ-томко, медицина күүһүрбүт бириэмэтигэр эһиги олоруох тустааххыт. Олоруох тустааххыт эһиги бу олохтон барбыт көлүөнэҕит дьоннорун туһугар. Баҕарыам этэ бүгүҥҥү күҥҥэ барыбытыгар дьоллоох олоҕу, хаһан да сэрии буолбатын. Сэбиэтин председателигэр Сергей Иванович Евсеевка. Ханыыр Ньурбам дьоно, убаастабыллаах табаарыстар, эһигини бука барыгытын Ньурба улууһун депутаттарын тус бэйэм ааппыттан Улуу Кыайыы 75 сыллаах тэрээһиннэрэ түмүктэнэр күннэринэн уонна Аан дойду иккис сэриитэ түмүктэммит күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Кыайыы 70 сылын кэнниттэн биһи улууспутугар 75 сыллаах юбилейы көрсөргө анаан тэрээһиннэр ыытыллан барбыттара. Ол курдук, хас биирдии тэрээһин бу 75 сылга ананан ыытыллыбыта. Трудовой коллективтар театр ылыгар бэйэлэрин дьоҕурдарын көрдөрөн, саҥа талааннар арыллан, сэрии өр сылларыгар аналлаах испэктээкиллэри көрдөрөн дьон сэргэ махтанан ылбыттара. Сүрдээх элбэх тэрээһиҥҥэ биһиги улууспут олохтоохторо дьоһуннаахтык уонна чиэстээхтик кыттыбыттарын бэлиэтиир наада. Ол курдук, холобура бу этиллибит Кыайыы фондатыгар биһиги улууспут олохтоохторо 2 миллион 900 холкуобай сууманы киллэрэн, элбэх тэрээһиннэр, бэлиэ түгэннэр уонна кинигэлэр бэчээттэнэллэригэр төһүү күүс буолбуккутугар түгэнинэн туһанан Ньурба улууһун бары олохтоохторугар махталбытын тиэрдэбит. Хас биирдии ыалы тоҥсуйбут бу ыар сэрии бүппүтэ 75 сыла буолла. Кыракый сэриилэри аахпатахха 75 сыл устатыгар аан дойду үрдүнэн эйэлээх олоҕу аҕалбыт Сэбиэскэй халдаакка уруй айхал буолуохтун. Билигин арҕаа дойдулар бу сэбиэскэй норуот Сэбиэскэй халдаат кыайыытын суолтатын түһэрэ сатыылларын биһиги ылыммаппыт. Ол курдук 75 сыл, 80 сыл, 90 сыл, 100 сыл кыайыы бэлиэтэнэ туруоҕа. Биһиги баарбыт тухары кыайыы туһунан өйдөбүнньүк умнуллуо суоҕа. Бары биир киһи курдук түмсэммит, биһиги бу Улуу Кыайыы суолтатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиигэ элбэх үлэни ыыттыбыт. Ол курдук бу бүгүн тэрээһин бара турар болуоссата барыта Кыайыыга ананна. Уратыбыт диэн биһиги Кыайыы маршалыгар Кыайыыны аҕалбыт уонна кыайыыга дьоһун кылааты киллэрбит биһиги дойдубут улуу салайааччыта Иосиф Виссарионович Сталиҥҥа бюст туруорбуппут буолар. Манан биһиги киэн туттуохтаахпыт. История умнуллуо суохтаах. Кыайыы маршала диэн Жукова этэллэр. Ол гынан баран Кыайыы генералиссимуһа кыайыыны аҕалбыт Улуу Сталин. История сотуллубатын туһугар биһиги дьоһун кылааты киллэрбитинэн киэн туттабыт. Убаастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо, өссө төгүл бука барыгытын эҕэрдэлиибин бу улуу күнүнэн, аан дойду үрдүнэн Аҕа дойду, аан дойду сэриитэ түмүктэммит күнүнэн, Кыайыы 75 сылынан баҕарыам этэ бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Для награждения приглашаются глава муниципального района Нюрбинский район Иннокентьев Алексей Михайлович, председатель районного совета депутатов Евсеев Сергей Иванович. Решением районного совета депутатов Нюрбинского района номером 4 РРС 15.7 от 9 июня 2020 года присвоить почетное звание «Почетный гражданин Нюрбинского района» Олесовой Татьяне Прокопьевне, председателю районного совета ветеранов Нюрбинского района, заслуженному работнику культуры Республики Саха-Якутия. Тыл бэриллэр Ньурба куората муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгар Александр Игнатьевич Ивановка. Күндү Ньурба куоратын Ньурба улууһун олохтоохторо, убаастабыллаах ветераннар, Херии огдооболоро, Херии оҕолоро. Эһигини барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, бүгүҥҥү юбилейдаах сылбытынан ититик истинник эҕэрдэлээтэҕим буоллун. 79 сылын ырааттыгар Манна төһөлөөх былыт мунньуллан, төһөлөөх ыар санаалаах, баттабыллаах дьон сылдьыбыттара буолуой? Ньурбабыт уу чуҥпу буолан, кибигинэһэн, киһи ханнаһан барбакка ыар баттыкка сылдьыбыттара. Онтон оруобуна 75 сыллаахха хайдах курдук манна ыччаттар, чүөчэлэр, дьээдьэлэр боҕоду үөрэ-көтө ыллаан туһа сылдьыбыттара буолуо. Ол үөрүүтэ билиҥҥэ да биһиэхэ 75 сыл умнуллуохха кэллэ. Ол барыта эһиги Оллук уурбут күүстээх санааҕыт эһиги тыыҥҥыт эһиги хааҥҥыт буолар. Ону биһиги баччаһыл тохорумнуохпут суоҕа, уонна ону хаһан даҕаны хаалларбаккабыт, дьоммутугар-сэргэбитигэр, оҕолорбутугар кэпсии туруохпут. Биһиги кыайыы оҕолоробут. Биһиги кыайыы сиэннэрэбит. Мин оҕолорум кыайыы хос сиэннэрэ. Мин оҕом оҕото кыайыы хос-хос сиэнэ буолуо. Ол курдук үйэлэртэн үйэлэргэ бара туруоҕа. Эһи албанааккыт умнуллуо суоҕа. Барыгытын үбүлүөйдээх сылынныгар убаастабыллаах ветераннар убаастабыллаах аҕа маастаахтарым барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу. Тыл бэриллэр Ньурба куоратын техническэй лицей 11 кылааһын үөрэнээччитигэр Алексей Никифоровка. Уважаемые ветераны тыла, примите сердечные поздравления с самым дорогим и святым для нас всех праздником – Днем Победы! 3 сентября – День Победы над Японией, которая ознаменовала конец Второй мировой войны. Годы уходят, но память о подвиге наших героев не меркнет. Нет другого такого дня, когда мы так отчетливо осознаем себя единым народом. Великая Отечественная война – это наша общая боль, а Великая Победа – наша общая радость. Все впитала эта победа. Мужество и самоотречение, стойкость и веру, горе и слезы. Уважаемые труженики тыла, мы говорим вам спасибо. Спасибо за мирную жизнь после военных поколений. Мы многому учимся у вас, равняемся на вас и сделаем все, чтобы приумножить вашу славу. Спасибо. Кыраатынахта көҥүлүрдүү көтүүлээх тылбаас бэйэлээх үрүҥ холугдайыахтыын эҥээрин холуга үтүө дьуур бэлиэтэ Илбис сүрэҕэр Уйа туттан успутар, дьоҥҥо дьолу тосхойор, үрүҥ холугдайыахтыыр, эйэрин холуга, үтүө дьулуур бэйэтэ, Саха омук күүһүнэн сайдам олох чэлгийдэ. Сахам сирин үрдүнэн сайдыы суола арылынна. Бу буолар эһиги олохпут салгыыта. Бу буолар эһиги үлэҕит уйгута. Бу буолар эһиги уостубат дьолгут. Бу буолар эһиги өлбөт үйэҕит. Убаастабыллаах ыалдьыттар, манан Улуу Кыайыы иккис аан дойду сэриитэ түмүктэммитэ 75 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт миитин түмүктэнэр. Бука барыгытын аҕыйах мүнүүтэннэн мемориальнай памятниктарбыт үөрүүлээх аһыллыыларыгар ыҥырабыт. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял далек.